Eˬ le, G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ ve liꞈ hkawˇ awˬ lawn peu k'a shaˍ le. Tcuh kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ suhˍ tuˬ ve awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ uˉ peunˍ tcuh ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, co ha yaꞈ k'aw nawˬ ve a loˍ htaꞈ meh mawˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ na g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ uˉ peunˍ laˇ leh cuˇ k'ai tcuh laˇ sheˍ. Awˬ nyi awˬ g'euˆ Yeˍsuˆ ceh yoˬ. Yawˇ hk'aˇ suh k'ai, yawˇ hk'aˇ suh juˇ, yawˇ yawˇ ve hk'e ngaˬ hui yaw shaˍ. Yawˇ nyi ve hk'e ngaˬ hui nyi shaˍ. Yawˇ mawˬ ve hk'e ngaˬ hui mawˬ tuˬ, yawˇ hkawˇ na leh a shaꞈ teꞈ shaˍ. Chi teˇ pawˆ k'o le, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ naˆ tsuhˇ gu ve naˆ tsuhˇ ve awˬ lawn yaw maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ le. A naˍ lonˉ hk'oˆ ve a naˍ maˇ la shehˍ htaˇ le, 2019 hk'awꞈ loꞈ e htaˇ le, 2018 hk'awꞈ peuˬ paˇ neˇ 2019 hk'awꞈ loꞈ e htaˇ, zuhꞈ maˆ mawˬ laˇ ve yoˬ. Naˬ beuˬ lonˉ la tuˬ ve le awˬ to kaꞈ dawꞈ heuˆ maˇ hpehꞈ. Yawˇ ve shaˉ g'awˬ ve g'oˇ ve shaˉ g'awˬ ve awˬ shaˉ g'awˬ ve kaꞈ g'awˬ heuˆ maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, a naˍ lonˉ hk'e ve la tuˬ k'oˆ leh k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te 2019 hk'awꞈ peuˬ paˇ neˇ 2020 hk'awꞈ gaˬ leh, a naˍ lonˉ oˇ ve awˬ lawn shu geh hpehꞈ jaˇ k'oˆ leh tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ bon lawˬ e kuiˬ le, bon lawˬ kuiˬ g'aˇ hteꞈ k'oˆ leh kawˆ ve yoˬ le. Ngaˬ ve awˬ to kaꞈ kawˆ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ ti caˇ kuiˬ aˉ k'awꞈ hpehꞈ pa taw mvuhˇ hpeuꞈ paˇ ngaˇ naˍ liꞈ uˉ paˇ hk'e htaˇ le, aˉ k'awꞈ tawˆ-e awˬ tsuhˇ teˇ yanˇ aˉ hk'aw k'awꞈ loꞈ e teˇ htaˇ, a naˍ lonˉ chi ve nawˬ hui ve awˬ pon kawˆ tuˬ maˇ heˆ ce. Nawˬ hui ve awˬ pon awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve ce. Nawˬ hui k'oˆ gaˇ ve k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw hk'a peu-eˬ k'oˆ gaˇ ve mehˍ le. Oˇ hk'e ve awˬ lawn oˇ ve g'a kaˇ, k'oˆ a laˇ ve tawˇ hkawˇ ve g'a kaˇ laˇ htaˇ, nyi ma hk'aw chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ suhˍ le, ngaˬ kawˆ leh nyi ma vawˬ va hpehꞈ chehˇ ve le. Hk'aˬ hk'e te tuˬ ve naˉ, a naˍ chi ve naˆ tsuhˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ le, G'uiˬsha suhˍ leh tawˇ ve yaw laˇ htaˇ gawˬ leh hpehꞈ ve yoˬ mehˍ awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Chi teˇ hkui awˬ leh ve awˬ yanˇ chi ve G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw maˇ yaw k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o caˇ liꞈ hk'aw biˇ-oˬ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui maˇ k'awꞈ hpehꞈ-o k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Ngaˬ ve awˬ to k'o le, awˬ tehˬ tehˬ G'uiˬsha tawˇ yaw ve g'a kaˇ ve mehˍ le. Tawˇ ve yaw laˇ peuˬ hk'a nawˉ shu aˬ ma hk'aˬ hk'e ceh k'oˆ kaꞈ, a naˍ lonˉ ve yaw kaꞈ, ngaˬ ve awˬ to ngaˬ ve nyi ma hk'aw teˇ chiˉ kaꞈ maˇ heˆ ve hk'e le k'ai ve le, maˇ kawˆ ve dawˇ kaꞈ maˇ dawˇ haˍ-o ve le. Oˇ hk'e hpehꞈ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Oˇ hk'e ve hpehꞈ peuˬ hk'a nawˉ awˬ yanˇ mawˇ chaweh gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ 2022 hk'awꞈ gaˬ leh, ngaˬ hk'aw iˉ kaˆ g'uiˬ po lonˉ paˇ htaˇ na te ve le. Teˇ pawˆ le k'o 8 naˍ liꞈ k'ai k'o 9 naˍ liꞈ hpaˆ, oˇ hk'e 10 naˍ liꞈ hk'e k'o peu-eˬ ve le. Chi teˇ pawˆ kaꞈ oˇ hk'e ceh peu-eˬ dawˇ ve, awˬ kaꞈ maˇ ka veu, iˉ kaˆ kaꞈ maˇ ka veu leh, mvuhˇ hpeuꞈ paˇ 2 naˍ liꞈ hk'a gaˬ htaˇ peu-eˬ ve le. Hk'e te leh taˇ vaˇ awˬ caˇ yaˇ awˬ maˇ k'oꞈ-e tcuh k'oˆ ve le, k'oꞈ-e k'o k'awꞈ laˬ paˍ maˇ mawˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw maˇ g'a k'oꞈ-e pa taw, iˉ kaˆ kaꞈ meuꞈ awˬ kaꞈ meuꞈ jaˇ ve yoˬ oˇ teˇ nyi lehˬ le. Hk'e te leh iˉ kaˆ lawˬ dawˬ ve, hk'e te chaw mawˇ ma teˇ g'aˇ yawˇ ve taw laˇ ve, iˉ kaˆ oˇ ve dawˬ peuˬ-a leh hk'awꞈ hk'aw naˍ ve hk'e le te leh kaˆ yuˇ kaˆ yuˇ hk'e k'ai laˇ ve, laꞈ haˉ kaꞈ yuˬ kaˇ ve hk'e le. Iˉ kaˆ taw laˇ ve chaw mawˇ ma oˇ ve aˉ hk'aw a naˍ oˇ ve hpehꞈ chehˇ ve law le, yawˇ yaˇ te ngaˬ maˇ suhˍ le. Hk'e te leh, a lo aˉ hk'aw gaˬ la leh ngaˬ dawˇ ve, gawˬ ve leh haw ve leh maˇ shuˍ maˇ, oˇ hk'e ve maˇ cawˇ-e leh, teˇ nyi taˇ vaˇ iˉ kaˆ g'uiˬ po hk'awꞈ cehˇ chehˇ leh a naˍ oˇ hk'e ve gawˬ heuˆ ve haw ve oˇ ve maˇ hawˍ leh naˍ ve hkawˇ dawˇ laˇ ve le, kaˆ yuˇ kaˆ yuˇ hk'awꞈ hk'aw kaꞈ naˍ te leh, teˇ nyi naˍ nyiˇ nyi naˍ shehˆ nyi, teˇ nyi gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hkanˍ maˇ g'aw-oˬ le. Teˇ nyi nyiˇ nyi htaˇ kaꞈ hkanˍ maˇ g'aw ve yoˬ. Neˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ-a ve chi ve teˇ yaꞈ yaꞈ hpehꞈ la k'o, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ taˇ pfuhˇ tiꞈ-a taˍ le. G'uiˬsha geh awˬ yuˬ k'ai le. G'uiˬsha htaꞈ aꞈ piˇ. Ngaˬ oˇ ve teˇ haˉ gaˬ leh hkanˍ maˇ g'aw leh, oˇ a ma naˆ tsuhˇ dawˬ kaꞈ maˇ na le. Maˇ na pa taw, a naˍ lonˉ oˇ ve hkawˇ dawˇ leh hkuˇ ve a naˍ tehꞈ, nyi ma hk'aw jawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha geh yuˬ k'ai ve yoˬ. Ngaˬ yuˬ a ve G'uiˬsha-oˬ, oˇ teˇ nyi oˇ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui awˬ pon kawˆ tuˬ maˇ heˆ, nawˬ hui awˬ pon awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve a naˍ lonˉ oˇ ve hpehꞈ ve law k'o, yaˇ miˇ htaꞈ naˆ tsuhˇ ciˇ piˇ laˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Hk'e te k'oˆ leh bon lawˬ a leh zuhꞈ a ve, taˇ hkuiˇ gaˬ leh g'aˆ oˇ ngeuˍ ci a laˇ ve k'o, zuhꞈ maꞈ hk'aw le ngeuˍ ci a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'aˆ oˇ chi ve nyiˇ suhˍ lonˉ k'ai leh a ciˉ ciˉ piˇ ve, chaw awˬ to awˬ maˇ mawˬ, tawˇ hkawˇ g'a kaˇ leh, yawˇ nehˉ g'aˆ oˇ chi ve awˬ ciˉ cehˇ dawˆ dawˬ a leh na e ve k'oˆ leh cheˇ nawˇ la ve. Hk'e te taˇ hkuiˇ lonˉ hpehꞈ ve leh g'aˆ oˇ kaꞈ aˉ hk'aw kaꞈ oˇ a ve kaꞈ maˇ cawˬ law le, caˇ vuiˬ ve k'o mehˆ maˇ mawˬ k'ai maˇ hpehꞈ, awˬ shu laˇ hoꞈ pa taw leh le mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hteˇ la leh ngaˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ caˇ vuiˬ ve ce leh, a naˍ jaˇ ve law vaˬ le. Hk'e ve a naˍ chi ve awˬ to kaꞈ viˆ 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 hpehꞈ ve le, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ g'aˆ oˇ awˬ ciˉ cehˇ dawˬ tuˬ ve k'o, k'awꞈ dawˇ maˇ tawˆ. Bon lawˬ a leh G'uiˬsha geh tsuhˇ aꞈ piˇ leh k'awꞈ dawˬ ve yoˬ. G'aˆ oˇ ve kaꞈ dawˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ gawˇ leh hpehꞈ ve yoˬ mehˍ, awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve law mehˍ le. Yawˇ geh lo laˬ-oˬ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ-oˬ ve k'o lehˬ, taˇ kawˆ law mehˍ, awˬ vuiˬ chi ve yawˇ yuˬ ve law mehˍ le. Hk'e te leh shawˉ teˇ nyiˇ hk'e kaꞈ teˇ suhˍ k'awꞈ dawˬ a leh, gawˇ leh na cheˆ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha Yeˍsuˆ chi ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve k'o lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ a ma teˇ yanˇ hpehꞈ la kaꞈ yaꞈ piˇ. Teˇ hkui ve awˬ leh ve awˬ yanˇ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ caweh ve naˬ beuˬ chi ve mehˆ teˇ miꞈ mehˆ teˇ miꞈ hk'aw cehˇ hpehꞈ chehˇ ve mehˍ le. Awˬ lawn oˇ ve htaꞈ shu htaꞈ ngaˬ maˇ pehˍ piˇ nawˇ ma, G'uiˬsha piˇ a laˇ ve naˆ tsuhˇ chi ve le. Hk'e te tcuh hk'awꞈ nyiˇ nyi tcuh awˬ hk'awꞈ, suh nyi hiˉ a pa hk'aw loꞈ-e ve awˬ yanˇ htaˇ le teˇ haˉ k'awꞈ na ve yoˬ. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ te leh, g'awˬ viˆ tsuhˇ suh ve kaˆ ve k'o, a ciˉ ciˉ kaˆ ve le. Hkui meuˇ laꞈ meuˇ kuˇ jaˇ ve le. A lo viˆ ve yoˬ, nyi ma hk'aw awˬ to hk'a peu-eˬ viˆ ve le. Hk'e te leh G'uiˬsha geh awˬ ngaˬ yuˬ k'ai ve yoˬ le. Naˆ tsuhˇ a ma te a kaꞈ oˇ viˆ ve maˇ na le. A ciˉ ciˉ hkehˇ la dawˇ k'o maˇ heˆ law, hk'a chehˇ viˆ ve dawˇ maˇ tawˆ. Teˇ naˍ liꞈ hk'e k'awꞈ taˍ viˆ a k'o lehˬ, shaˉ lehˬ la-e le, teˇ naˍ liꞈ ehˉ kaꞈ shaˉ lehˬ la yoˬ le. Hk'e te leh G'uiˬsha geh hkui tcuhˉ teh leh naˬ kaꞈ naˬ jaˇ ve le le. Ngaˬ yuˬ a ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ puiˉ ve a naˍ chi ve kaꞈ le a ciˉ gu laˇ sheˍ. Oˇ teˇ pawˆ a naˍ lonˉ oˇ ve yaˇ miˇ shu htaꞈ pehˬ piˇ hkawˇ maˇ nawˇ. A pa awˬ nawˬ a loˍ oˇ ve pehˬ piˇ tuˬ ve a pa a loˍ cawˬ ve law k'o, a naˍ chi ve kaꞈ tcuhˉ gu laˇ-oˬ k'oˆ piˇ htaˇ, tawˇ yaw hkawˇ maˇ kaˇ te leh g'aˆ oˇ awˬ ciˉ cehˇ teˇ oˇ dawˬ a shaˍ hk'e te k'ai laˇ ve nyi ma suhˍ hk'aw le. Hk'e te aˉ hk'aw kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ leh teˇ pawˆ ngaˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ k'awꞈ vuiˬ tcuh leh yawˇ suhˍ hiˉ naˍ liꞈ hk'e cehˇ sheˍ leh le, teˇ oˇ k'awꞈ dawˇ dawˬ a leh gawˇ leh hpehꞈ ve mehˍ. Teˇ naˍ liꞈ cehˇ viˆ a ve awˬ nyiˇ shehˆ nyi awˬ g'aˇ nyiˇ ve mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. A naˍ lonˉ naˍ beuˬ naˍ kaˆ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ law le. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha geh awˬ ka tiꞈ te-oˬ ve htaꞈ pa taw nawˬ hui htaꞈ htawˇ pehˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ leh ve awˬ yanˇ leh maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ tuˬ ve chi ve mehˆ teˇ miꞈ mehˆ teˇ miꞈ hk'aw cehˇ loꞈ la ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ g'a ve chaw k'o dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ. Yawˇ geh maˇ yuˬ k'ai k'o lehˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve mehˍ le. Teˇ yanˇ yaꞈ hpehꞈ k'o yawˇ geh haˆ haˆ yuˬ k'ai le. Yaꞈ nyi naˆ tsuhˇ chi ve piˇ laˇ ve g'aˆ oˇ awˬ ciˉ cehˇ dawˬ ve chi piˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve maˇ haꞈ yuˬ g'a ve chaw kaꞈ yaꞈ piˇ le lawˇ a nyi le. A ma te leh k'o chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ chi yawˇ hpanˍ ve, chaw yaˇ htaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ mehˍ le. Venˇbaˆ te a ve maˇ te a ve chaw kaꞈ teˇ hkui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, a ma teˇ yanˇ hpehꞈ la kaꞈ yaꞈ piˇ. Awˬ pa G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ga laˇ-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ nawˬ hui dawˇ haˍ tuˬ ve a ma teˇ yanˇ kaꞈ yaꞈ piˇ kuˬ leh lawˬ piˇ hk'a nyi le. Yaꞈ nyi g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le naˆ tsuhˇ chi ve htaꞈ yuˬ yehˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ shiꞈ piˇ-oˆ le. Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ tsuhꞈ piˇ ve yoˬ. A menˬ.